Raja Pala. Inggih. Undagan titiang nyaritayang daging caritané, caritayang né mangkin. I Raja Pala ngicén piselet ring I Wayan Durma. Manak sedih. Ri sada kala I Raja Pala mituturin I Wayan Durma, kadulurin antuk manah ipuné ané kalintang sungsut pisan. Ngatonang pianak. Napi malih kakantenang pianak ipun I Raja Pala wantah kantun mayusa cerik pisan. Katingal antuk biangnya. Kaliwat kangen I Raja Pala ngaksi pianak ipun. Duaning katingal punika antuk ibun danéné. Tatkala umur alit. Dadi mawuwuh-wuwuh rasa sakité ané karasayang antuk I Raja Pala. I pianak katilar antuk ibunnyané, kari ipun mapadéwékan cerik pisan. Nah. Buan alon. Munyin dané. Mituturi. Déwa Ratu, kaliwat pelapan pisan pamunyin I Raja Pala ri kanjekan mituturin I Wayan Durma. Cai Durma. Biar Anak bapa. Paling wayang. Uduh, né ké cening Wayan Durma, pianak bapané tuah I Déwa. Tumbak cai né kasesi. Kangen saja bapa ngiwasin cening. Uli nu cenik I Déwa idup dini di guminé sekala, suba I Déwa nepukin ané madan sangsara. Katinggal ban biang. Ané dadi jalaran sedih bapané ngiwasin cening. Nu raré I Déwa suba katilar ban ibun I Déwané. Jumah Déwa apang melah. Sakéwala pangidih bapa arepé tekéning cening Wayan Durma. Melah-melah nyén I Déwa jumah cening. Bapa luas nangun kerti. Sawiréh bapa ané jani lakar ngalahin I Déwa masih ngungsi kema ka alas gunungé, gumanti bapa ngwangun yasa cening. Ka gunung alas idepang bapa né mati. Pajalan bapané tuah sawat kéto cening joh ditu di gunung alasé. Nah, idep-idepang pa cening, ngelah bapa suba mati kéto cening. Manik cai disampuné menék duha. ada pangidih bapa tekéning cening, mani puan. Di sesubané I Déwa suba madan kelih, suba menék taruna. Agamané. Walajahin. Di sesubané Déwa madan kelih satuayang ban bapa, patinget bapa tekéning cening, da nyén lénga ingetang agamané, da tekekang plajahin Déwa. Becikang matingkah. Keketekan tri kaya parisuda, silih sinunggil melahang I Déwa malaksana. Anggén ngalap tresnan anak. Sawiréh parilaksana ané luih totonan rumasat baneh. Anggon I Déwa mikolihang kapitresnan anak lian totonan cening. Olas asih. Patut gisi. Buin abesik tekekang pesan ban I Déwa, ané madan olas asih i totonan da nyén lénga, pang setata patingetang ban I Déwa. Apang élah tan santul cai ring margi. Yén suba I Déwa nekekang ané madan welas asih dini di guminé, makuara lantas élah I Déwa maprawerti dini di guminé cening. Ada nem-nem musuh manut sané kocap. Yén wilangang ban bapa jani cening, tuah nenem keketekane musuh ane ada di padewekan iragane cening. Sadripun. padéwékan i manusa, ketah kabaosang sad ripu, sad ngaraning nenem, ripu ngaraning musuh, kéto nyén cening. Né sandang kedasang. Tuah musuhé ané nenem ané setata ngoda i manusa. Sandang totonan telahang, impasin totonan cening. Mangda tan ngaliput manang. Pratiaksayang ban I Déwa pang sing makuara musuhé ané nenem totonan nguasayang anaké buka I Déwa. Ring awinan manah weci. Pang sing I Déwa kakasorang ban ané madan sadripu, sawiréh musuh ané nenem totonan, sida lantas ngaé ané madan sengkala cening. Mangda terang jaga wacana. Bapa mangkin. Kéwala pang sing mapuara bingung I Déwa ningehang satuan bapané ané jani lakar pah-pahang bapa, seka besik ané jani satuayang bapa tekéning I Déwa.